Sahabat menceritakan, kalau tidak salah Muaz bin Malik, saya baca ini di kitab Tanbihul Ghafilin. Engka ka naseng 10 tau okko masigi'e. Di sana ada Nabi dan sahabat-sahabat senior, 10 kami semuanya. Kemudian engka tama anak muda kallolo dengan sangat sopan, na maddeppe ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam memberikan dua pertanyaan. Pakkutanana nomoro siddi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين، أو كما قال. Yang terhormat Bapak Camat Matiropulu yang dalam hal ini diwakili Ibu, para tokoh, Pak Kapolsek, Pak Koramil, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Matiropulu, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, para orang tuaku, para tokoh, ibu-ibu majelis taklim, hadirin hadirat yang saya muliakan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinajaki untuk mappakaraja sukkuru ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata nawerengngi Puang Allah Ta'ala pabbere kaminang maraja, iyanaritu teppe'ta ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, teppe'ta ku Puang Allah Ta'ala, dan kepercayaan kita terhadap agama dan syariat yang dibawanya. Narekko ibandingkangngi sininna pabberena Puang Allah Ta'ala engka yappunnai, de'gaga cau yase angke'na yatu teppe'e. Maddeppungengngi yessoe ko masigi mabbarakkae, tentu berkat, berkah pabbere pole ri Puangnge. Nasaba eganna tau macca mabbasa Ara, bahkan napalai Korangnge. Bahkan hidup sibawa ku Nabitta. Na de' namateppe ku Nabitta. Begitu dalam sejarah, begitu banyak orang hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naita langsungi Nabitta. Dilihat langsung Nabitta. Bahkan keajaiban-keajaiban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naita langsung ku alena. Na de'gaga teppe ku atinna, de' natepperi Nabitta sibawa ajaranna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Idi mabelaki pole Ara'e, pole tana Ara. Rajingi mangaji walaupun de' nairisseng maneng bettuanna. Makkatudangengngi mangkalinga sejarah Nabitta sallallahu alaihi wasallam dengan penuh kebahagiaan, padahal de' nengka irita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanae pabbere yang harus disyukuri keberadaannya. Pandita Loppo Syekh Amin Al-Kurdi. yang menulis buku Tanwirul Qulub yang diajarkan di pesantren-pesantren DDI, As'adiyah, dan pesantren-pesantren besar di Indonesia. Makkedai, "Wa'lam annal imana afdalun ni'ami alal itlaq." Ketahuilah bahwa sesungguhnya keimanan itu, keimananta kepada Nabitta, iyanatu pabbere kaminang maraja de'gaga yase'na. Kalau saya terangkan ini akan menjadi siaran ulang kepada beberapa jamaah, utamanya yang menghubungi saya, Al-Qari'ah Ibu Hajjah Halijah, karena selalu saya bahas di depannya. Magatosi iyaro teppe'e pabbere kaminang maraja pole ri Puangnge, sitinajaki untuk mario memang. Iya ko mateppe'ki ku Nabitta sibawa ajaranna. Nasaba iyaro pabbere sesa'e, Bapak Ibu, narekko iya punnai, tidak ada jaminannya bahwa narekko iya punnai iyatu dijamin kita mako suruga. Coba kita lihat. Ibaratna waramparangnge, pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala, sitinajaki mario nasaba iya punnai. Akan tetapi, to megai waramparanna, to sogi maraja. Namo siddi aya, aja na siddi aya, 10 aya, de'gaga makkeda sininna to sogie pasti dijamin masuk surga. Walaupun bisa masuk, nasaba asogirenna. Makkutopa to maega paddissengenna, matanre paddissengenna, matanre jabatanna ko masyarakat'e. Ndak ada jaminannya bahwa itu jabatan, itu pengetahuan kalau dimiliki pasti masuk surga. Yang ada jaminannya adalah yang banyak dalam Al-Quran. Makkedai Puang Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Al-Kahfi ayat 107, "Innalladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Majeppu to mateppe'e nennia makkamala saleh. Niga nakenna iye? Alhamdulillah, idi maneng. Idi maneng nakenna. Mateppe'ki ku Puang Allah Ta'ala, mateppe'ki ku surona, mateppe'ki ku kitabna Puang Allah Ta'ala. Kepada yang hari akhir, kepada qada-qadar, rukun enam ada semua di kita. Wa amilus solihati, nennia makkamala salehki. Idapi wettunna massempajang, massempajang. Idapi wettunna mappuasa, mappuasa. Idapi wettunna mappassu sekke, mappassu sekkeki. Narekko engka pakkuliatta menre haji, antri untuk naik haji. Inilah orang beriman, beramal saleh. Apa jaminannya? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Bagi mereka itu adalah surga Firdaus tempatnya. Khalidina fiha, mannennungeng ilaleng okko suruga. La yabghuna anha hiwala, de namelo messu dari surga yang dia tempati. Bapak Ibu sekalian, oleh karena itu, di awal ceramah Maulid ini, marilah kita memang berbahagia menyebut lai rampe-rampe asenna Nabitta sibawa sejarah kehidupannya, walaupun tidak akan utuh. Karena ceramah Maulid seperti ini paling kuat itu lama sekali kalau 1 jam. Apa sebabnya? Karena yang mendengarkan di bawah iyolo misseng daripada penceramae. Iyoloki idi missengi, utamanya ini orang-orang tuaku ini. Iyoloki idi missengi daripada iya. Saya ini kelahiran 1976. Idi kelahiran siaga? Iyoloki mammauliki idi daripada iya. Paling yang duluan saya adalah adik-adikku ini, para mahasiswa, para murid ini. Apa sesa iyoloki idi missengi. Tapi pada engka manengi maddeppungeng, marioki, iye. Marioki nasaba irampe Nabitta, ipakkoling-koling untuk rampe ngerrangi sejarah Nabitta. Taddampengenga, ini bahasa Bugis karena dari Enrekang kan, jadi tidak pasti bahasa Bugisnya. Iya. Para orang tuaku, para tokoh, hadirin hadirat sekalian. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita harus berbahagia nasaba engkata Mareppe ko agamata. Kita urus-urus masjid ini, kita bisa maulid sore ini. Panitia, dan barusan saya dapat panitia acara sangat muda sekali. Pura moga ro mabbaine, depa? Depa? Depa, sapparengi. Oh, napa SMP? Muda betul, barusan saya dapat. Alhamdulillah, ini luar biasa kerjasamanya panitia. Aja tacapa panitia ku masigi. Di dalam kitab Sahih Bukhari, engka siddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tamai ku masigi. Kemudian engka siddi makkunrai nasappai ku Nabitta. Makkeda, "Tega iyaro ibu e?" Makkeda sahabat, "Ibu niga?" Makkeda, "Iyaro ibu passeri masigi e." Rupanya dia adalah cleaning service. Ini yang masjid Fastabiqul Khairat. Ini tukang bersih-bersihnya laki-laki apa perempuan, Ibu? Laki-laki. Laki-laki dan perempuan. Di masa Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu itu, pada waktu itu kebetulan iyaro masigie makkunrai tukang sering masigi. Nasappai ku Nabitta, "Tega iyaro ibu e?" Makkeda sahabat e, "De gaga kasi, leleni ku pammasena Puang Allah Ta'ala." Aga naseng Nabitta, "Magi de tapodangnga?" Ini ada di Sahih Bukhari. "Magi de tapodangnga? Tega ki burune?" Diantarlah oleh sahabat ke kuburannya, wa shalla alaiha, massempajang nello doangengi Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyaro ibu e. Aga bettuanna iye? Orang yang punya tugas ringan saja di masjid, nasappai ku Nabitta. Apalagi yang punya tugas-tugas berat. Dia adalah ketua panitia yang selalu pusing memikirkan bagaimana keuangan masjid, pembangunan masjid, kemakmuran masjid. Mudah-mudahan lebih dicari oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam di hari kemudian nanti. Amin. Di kitab tafsir Kementerian Agama, engka siddi hadisna Nabitta narampe koro, nauki koro makkeda, "Man asraja sirajan fi masjidin," narekko engka tau tiwi lampu, lampu ke masjid, "lam tazalil malaikatu wa hamalatul arsy yastaghfiruna lah, ma dama fil masjidi dau'uhu." Selama gare iyaro lampue laipake mopi ko masigie untuk menerangi masjid, maka malaikat di atas, wa hamalatul arsy, termasuk malaikat penjaga arsy itu, yastaghfiruna lah, naillau doangengi untuk naddampengengi Puang Allah Ta'ala iyaro tauwe tiwie lampu okko masigi. Asal ini jangan dipahami lurus. Jangan sampai besok sudah berubah orang nyumbang lampu semua. Tidak ada mi bawa uang. Balo manenni natiwi ko masigi. Magi ta balo-balo ta tatiwi? Makkeda engka hadisna Nabitta, didoakan malaikat orang yang bawa lampu. Tidak begitu pemahamannya. Apa pemahamannya? Semua orang yang punya peran di sini, dana, tenaga, pemikiran, insya Allah nallo dampengengi malaikat okko langie, termasuk malaikat pengusung arsy. Amin. Siapa yang bawa lampu yang menyala ini? Gaga to missengi, nasaba ini dibelikan dari uang celengan yang beredar. Siapa punya celengan? Idi mana jamaah e? Selama ini menyala untuk menerangi masjid, lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lah. Maka pada waktu itu, selama dia menyala, malaikat akan mendoakannya. Inilah kesyukuran kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita memperingati Maulid, sudah berada di Jumadil Awal, karena memang Maulid itu biar hari-hari tidak apa-apa. Jamaah sekalian, iyaro pappoji ku Nabitta tania tu pappoji biasa. Dena pada-pada pappojitta ku anakta, pappoji ku indo ambo'ta, dena pada. Nasaba iyaro pappoji ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam laleng salama'ta ri esso ri monrie. Kasi di wettu. Engka Nabitta ko masigie. Kemudian ada seorang sahabat dari kampung, tettongi makkutana ku Nabitta. Makkeddei makkutana ku Nabitta, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Ini riwayat dari Anas bin Malik. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, kapankah ini dunia kiamat? Kapan kiamat? Makkuro batena makkutana. Bekka tellu tettongi, nagettengi no ko sahabat leangnge, disuruh duduk, duduk ki. Menre si, tetto si, bekka tellu. Tudang tetto, tudang tetto. Makkutana ko Nabitta dengan pertanyaan yang sama. Kapankah itu kiamat? Aga naseng Nabitta, "Wa ma a'datta laha?" Apa persiapanmu tuli makkutana esso kiamat? Makkeda iyaro ranewe, "Hubbi lillahi wa rasulih." Persiapanku iya untuk moloiwi esso kiamat, pappojikku ku Puang Allah Ta'ala sibawa ko idi. Pappojikku ko Puang Allah Ta'ala sibawa ko idi. Aga naseng Nabitta? Tudangi, "Anta ma'a man ahbabta." Sibawaki matu ri esso ri monrie to muripojie. Sibawaki matu ri esso ri monrie to muripojie, naseng Nabitta. Tudangi, makkeda Anas bin Malik, purana wangkalingai ada-adae, samanna degaga ada-ada parioka mengalahkan rioku dengan ada-adanna Nabitta iye. Aga iyaro? "Anta ma'a man ahbabta." Sibawako matu to muripojie. Iya naseng Anas bin Malik, de napada amalakku Sayyidina Abu Bakar, de napada amalakku Sayyidina Umar, de ulle cau'i amalakna. Naiyakiya mariyoka nasaba upoji maneng iyaro tauwe, upoji Sayyidina Umar, upoji Abu Bakar, upoji Nabi Muhammad, mamuare napasibawaka matu ri esso ri monrie Puang Allah Ta'ala Nabi Muhammad. Beginilah kita berkumpul dalam rangka menyebut-nyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diajarkan kepada anak-anak, dibawa makanan-makanan yang bervariasi. Iya ko penceramah Ogi asli metto bahas ye, oh, luar biasa ini filosofisnya. Apa alasanna magi na tello, magi na sokko? Engka moga sokko ga? Engka sokko? Magi na sokko dibahas kalau penceramah dari Bugis, luar biasa. Magi na tello supaya mallibu tello teppena. Magi na sokko, nasaba iyaro sokko de na tabberra, sehingga diharapkan idi massiddiki, aja na tabberra-berra, aja na tassisala-sala. Makkuro gare sokko ele tiwi. Katanya. Tapi ujung-ujungnya ada manfaat lainnya daripada yang dibawa ini. Apa itu? Menarik anak-anak dan jamaah supaya datang sipakario-rio. Dan ini hiasan bunga-bunga ini, tello e, ya kita tello e. Namo pammanu, nacinnai toye. Dega nakua? Cocok? Biar je pammanu berebut itu nanti, lihat. Maka ini sebenarnya adalah kreasi toriolota. Ini daya tariknya tingkat tinggi, maka ini dikasih supaya orang datang. Ada bunga nih untuk maringkalinga ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dibawakanlah makanan karena memang secara manusiawi kita akan tertarik kepada hiasan-hiasan ini. Makanya ini berkreasi terus. Dulu hanya telur, sekarang saji, aga ye, attaro nanre, rantang. Pernah di Sidrap saya, bedak, skincare. Diharapkan umatnya Nabi Muhammad glowing maneng. Skincare nabawa. Pernah di satu tempat, tania kertas bunga-bungana. Aga pale? Dui cella, dui siratu. Oh, cella di sidi bura, dui cella maneng menre. Saya sebagai manusia biasa makkeda laleng atikku, samanna punana Pak Ustaz matu ye. Ternyata setelah pulang, namo si toddo, de gaga menre fotoku. Alah. Jadi ini daya tariknya. Ini orang tua luar biasa cerdasnya toriolota. Maka saya lihat di negara lain seperti di Mesir, tidak ada telur dibawa di acara maulid. Yang ada itu kue-kue manis. Bapak Ibu sekalian. Jadi beda-beda tempat, sebenarnya ini adalah kreasi toriolota. Aga nassabari, melo le paddeppungeng tauwe utamana anak-anakta, aja Lega iyaro pappujie ko Nabitta ku atinna. Maka, bagaimana kita mau meneladani Nabi Muhammad seperti tema kita, kalau cinta kepada Nabi Muhammad tidak ada? Narekko laipoji ana'e, ana'ta laipoji, agi nellau kita turuti, nasaba magi? Pappoji. Maka iyaro pappojie memang harus ada dalam hati, pappoji ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, dari semua yang peringatan Maulid ini, engka maneng pappojinna. Dengan tidak mengatakan bahwa yang tidak peringatan Maulid, de' napoji Nabitta, salah. Orang yang peringatan Maulid dan saudara-saudara kita yang tidak peringatan Maulid, semua cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jangan salah menilai. Bapak Ibu sekalian, iyaro pappojie, ku atie, de' nalai taro bawang, harus iponroi ku onronna madeceng-deceng. Tabe, saya ulangi ini. De' nagenna iyaro pappojie ko Nabitta lai taro bawang mi. Makkeda engkana ilaleng, upojini Nabitta, sudah. De' nakkuaro. Menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro pappojie harus mariasei pappojitta ku Nabitta daripada semua orang yang lain. Termasuk watakkaleta, termasuk indo'ta, termasuk ambo'ta. Iyawa maneng iyaro, iyase'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat kisahnya. Engka seddi wettu nakkatenningi limanna Sayyidina Umar okko Nabitta. Pegang tangannya. Makkedai Sayyidina Umar, "Wallahi inni la uhibbuka ya Rasulullah." Demi Allah, maladdeki upoji, eh surona Puang Allah Ta'ala. Berarti engka pappoji ku atinna. Meloi mita Nabitta sallallahu alaihi wasallam tega nataro iye pappoji. Mariawaka, di tengahka, atau mariasei? Rasulullah ingin tes, di mana nasimpan ini Sayyidina Umar okko atinna, yawaka, tengahka, yarega yase. Aga naseng Nabitta, tega lebbi tapoji iya Muhammad daripada orang tuata? Sayyidina Umar mengatakan, yase pappojikku ko idi daripada indo ambo'ku. Makkedai Nabitta, tega lebbi tapoji waramparatta daripada iya Muhammad? Lebbi upojiki idi naseng Sayyidina Umar daripada sininna waramparangnge. Terakhir, pertanyaan ketiga. Tega lebbi tapoji watakkalemu yarega iya Muhammad? Tega talebbireng? Di sini Sayyidina Umar mengalami kesalahan. Aga naseng Sayyidina Umar, lebbi upoji watakkaleku daripada idi. Aga naseng Nabitta, salah Umar, salah Umar. Salah teppe'mu Umar, salah. Messui Sayyidina Umar meninggalkan Rasulullah. Kemudian de' namaitta rewe' sai paimeng karena dia orang keras. Dia teriak mengatakan, "Sekarang saya sudah mencintai Nabi Muhammad di atas cintaku pada diriku sendiri." Yase pappojikku ku Nabi Muhammad daripada ku watakkaleku. Aga naseng Nabitta, "Al-ana ya Umar, al-ana ya Umar." Makkokkopi Umar nappa cocok, nappa sukku teppe'mu e. Makkokkopi nappa sukku teppe'mu Umar. Mari kita yang peringatan Maulid, periksa ini di dalam. Lebih suka mana? Nabi Muhammad atau suamita? Lebih suka mana? Nabi Muhammad atau istrita? Lebih suka mana appo baruta yarega Nabi Muhammad? Bahkan diri ini tidak boleh lebih dicintai mengalahkan cintata ku Nabitta. Semoga inilah hasilnya peringatan Maulid kita sore ini. Tidak perlu banyak pembahasannya. Namo siddi mo, asal makkennai dan ada kita bisa periksa. Periksa ini laleng, niga kami matanre. Sehingga urutan cinta dalam hati itu Puang Allah Ta'ala nomor siddi gaga cau'i. Nomor dua Nabi Muhammad, silakan nomor tiga diisi yang halal. Hadirin wal hadirat, jamaah maulid yang saya muliakan. Jadi kalau cinta kepada diri sendiri, iyase mopi daripada pappujitta ku Nabitta, makkedai Nabitta, de nasukku teppe'ta. Maka keluarlah hadis yang bunyinya, Bismillahirrahmanirrahim, la yu'minu ahadukum, de tu nasukku teppe'ta. Bapak Ibu, la yuhibbu ahadukum, la yu'minu ahadukum, de tu nasukku teppe'ta. Hatta akuna ahabba ilaihi, kecuali iya naseng Nabi Muhammad lebih tapojika min waladihi, daripada anakta, wa walidihi, dan orang tuata, wan nasi ajmain, dan seluruh manusia, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Datanglah anaknya Umar. Datang anaknya Sayyidina Umar. Makkutanai ko ambo'na. Cobanna bahasata, ambo, meloka makkutana. Magi nacilampekeng ladde berubah. Tadi mengatakan lebih upoji watakkaleta daripada Nabi Muhammad. De nametta sudah berubah, lebih tapoji Nabi Muhammad daripada watakkaleta. Apa yang Bapak pikirkan waktu di luar tadi? Semakin kencang suaraku, semakin kencang juga ini hujan. Aga naseng Sayyidina Umar, iyana upikkiri konna pemandangan akhirat. Iyaro matu iya esso ri monrie, de wattuang aleku untuk pasalama aleku. Saya lebih butuh Nabi Muhammad di padang mahsyar daripada watakkaleku. Iya ko iya perjuangkan aleku untuk tama suruga, belum tentu, tidak ada jaminan. Tapi kalau Nabi Muhammad perjuangkan saya untuk tama suruga, pasti saya masuk surga karena Nabi Muhammad perjuangkan. Maka marilah kita ubah hati ini di dalam, niga kaminang tapoji. Ada pengantin baru di sini, ada? Yang mana ini orangnya, berdiri dulu? Kayaknya pengantin lama semua ini. Yang pengantin baru, hati-hati. Jangan sampai ada pasangan baruta, Nabi Muhammad sudah kita geser ke bawah, pasangan baru sudah di atasnya Nabi Muhammad. De tu nasukku teppe'ta naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cinta sesuatu, makkeda to arae, "Man ahabba syai'an aksara min dzikrihi." Iya ko meloki mita, tapojika Nabi Muhammad yarega de, ada pepatah orang Arab mengatakan, "Man ahabba syai'an," nigi-nigi tau poji sewa-sewa, pasti mega nengerang iyatu sewa-sewae. Maega marengerangi ko sewa-sewae anu ripojie. Maka ini tidak bisa ditanya orang. Kitalah yang mengerti sendiri. Cintakah kita Nabi Muhammad? Kalau mengatakan saya cinta, tapi jarang diingat, jarang massalawat, de nabaku cocok. Yasengnge to mappoji, tuli muddani. Iyaro ibu-ibu, ko menre anakna massikola ko Makassar, makkuliah, tuli terrimi monri, naengerrangi anakna muddaniwi, cedde-cedde, naengerrasi anakna cedde-cedde, naengerrasi. Aga iye, pappoji, makku memang to mappoji tauwe. Untuk missengi ipoji ka Nabitta yarega de, maladde'ki kapoji Nabitta yarega de, tuli ngerraka yarega de. Itu ukurannya. Sehingga orang yang cinta Nabi itu akrab selawat. Dan inilah orang-orang tua kita. Saya jabat tangan berapa orang tadi ini, langsung keluar selawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Padahal mungkin tidak diatur, tapi beginilah cara orang tua mengajarkan. Agi-agi lagi jabat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berapa saya jabat tangan, Allahumma sholli ala Muhammad. Di sini nih. Iya deh. Ipoji Nabi Muhammad. Mammuare iyantu pappojie, iyanatu laleng salama, natareki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada hadis di sini, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan." Au kama qala. Tau kaminang macawe ko iya matu ri esso ri monrie, iyanaritu tau. Pertanda ini suruh berhenti ceramah. Tanda-tanda ini, aja namanya talak dek ceramah. Bisa dilanjut? Baru setengah jam. Iya, baru setengah jam. Apa itu? Oh, begitu. Sampai di mana mi tadi ro? Ya, lupa ini. Man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Jadi, ku meloki misseng sikontaki ka Nabitta batenta, sicawekengi ka Nabitta, itani batin kita ini apakah selalu rindu kepada Nabi Muhammad, to massalawat. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Degaga to mabbere selleng massalawa ko iya, kecuali naparewe'ka Puang Allah Ta'ala untuk tuo paimeng. Dikembalikan roh saya untuk baliwi bere sellenna. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng makkeda iya salawa'e pole iyanu ko Penrang. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng makkeda iyanu pole Sidrap, iyanu pole Enrekang, iyanu pole Amerika. Naissengi Nabitta. Kenapa bisa? Aja nataherang ke. HP. Iya HP we. Cek dari mana ini datang? Oh, dari panitia masjid Fastabiqul Khairat. Langsung tertulis di sini. Naissenna iye, padahal ini HP, HP Cina mi. Cina, cinampe, nama sola. Ya. Iyaro lagi makacca. Apalagi Nabi Muhammad, yase Nabi Muhammad daripada HP we. Jadi itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, de nakkeda naisseng bawang makkeda iyanu pole Penrang massalawat, de, iyanu pole Penrang bekka 100 lalenna siesso siwenni. Oh, iyaro bali bolana 1000 lalenna siesso siwenni. Naisseng ko Nabitta. Maka Rasulullah mengatakan, orang yang paling dekat dengan saya nanti di hari kemudian adalah orang yang paling banyak selawatnya kepada saya. Naisseng Nabitta, oh, kayak anggotaku, kayak anggotaku. Najeppu ko Nabitta di padang mahsyar. Ini orangnya, ini orangnya, ini orangnya. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sampai satu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, ko engka massalawa ko iya ciceng, sallallahu alaihi asyra. Massalawai Puang Allah Ta'ala ko alena bekka 10. Salawatta idi ko Nabi Muhammad, massikkiriki asenna, massompa ko Puangnge. Salawatna Puang Allah Ta'ala ko atanna, pammase asenna. Iyatu nassabari magi tauwe idi Ogie, idi to Indonesia e, melliki oto baru, mabbarasanji. Engka bola baru, mabbarasanji. Botting baru, mabbarasanji. Maccera anak, mabbarasanji. Apa sebabnya? Macca to riolota, tania barasanjinya yang luar biasa. Di dalam barasanji bekka siaga irampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko irampe Nabitta pada massalawat maneng tau engkae mabbarasanjie, dan pada saat salawat diucapkan, tabbollo-bolloi pammasena Puang Allah Ta'ala ko bolae. Itu yang diharapkan oleh to riolota ye, engka maneng koe orang tua tikra. Bapak Ibu sekalian, saya mau menceritakan bahwa iyaro Nabitta naissengi makkada, iyanu 100 salawatna, iyanu 300, iyanu 600-na, iyanu 1000. Ada kisah. Di dalam kitab Irsyadul Ibad, kitab yang dipelajari termasuk di DDI. Aga naseng riwayae? Engka biasa to menre Mekka. Iyaro nabaca salawat maneng, mattawwapo salawat, massai salawat, maddempo salawat, semua salawat. Gangkanna engka sahaba'na ku seddena makkutana, "Lima lam tad'ullah bida'watin mu'tabarah? Kenapa Bapak salawat terus bacanya, bukan bacaan lain yang ada?" Aga naseng, "Saya bersalawat terus nasaba engka pengalamanku." Pengalaman apa? Naceritakan, "Iyaro biasa iya mendeka haji sebelum tahun ini sibawa ka amboku. Ternyata amboku mate ko lalengnge. Matena amboku ko lalengnge, saya bersedih bukan karena sedih mati saja bapakku, tapi utangnga-tangnga tappana amboku naseng berubah mirip dengan keledai, mirip dengan kuda." Gangkanna matinro ka naseng ku seddena amboku, laleng tinroku siruntu ka Nabi Muhammad, makkeda Nabi Muhammad naseng ko iya, taisseng moga mate ambota, millau ising ya ko Puang Allah Ta'ala untuk jokkai ambota iye, fa'azzanani, dan Allah mengizinkan saya. Taisseng moga, kenapa bapakmu ini kepalanya seperti keledai? Ka'akilu riba, bapakmu ini adalah pemakan riba. Na iyakiya naseng engka ka, saya datang ke sini nasaba engka kebiasaan decenna tu ambota. Aga? De namatinro ko wenniwi kecuali nassalawa bekka 100. Inilah yang saya garis bawahi. Ternyata Nabi Muhammad memang lebih canggih dari HP. Ini HP-ku ya. Berapa chat belum terbaca di HP-ku ini? Macca to ya HP. Ini di chat di HP-ku ada 2085 belum saya baca. Accana iye merekam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekali lagi jauh lebih canggih daripada ini. Naseng Nabitta, engka biasanna ini ambota, biasa decenna ambota. De namatinro ko wenni kecuali massalawa ko iya bekka 100. Jadi ini kita garis bawahi. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam naisseng pole ko idi, pole ko iya, pole ko idi maneng bekka siagaki massalawa lalenna sissusu ini. Kemudian gare laleng tinrona iyaro anakna, nasapui tappana ko Nabitta ambo'na iyaro matewe, nasapui tappana. Moto'i pung anak pole tinrona, karena dia bangun, dia pergi buka tutup mukanya bapaknya di alam nyata. Yatasawwaru kal badr, maka bapaknya yang mirip keledai tadi sudah berubah. Dia mirip seperti bulan purnama, macakka nasaba barakka ku Puang Allah Ta'ala sudah diusap oleh Nabi. Kenapa Nabi datang? Karena dia punya kebiasaan massalawat bekka 100. Jadi pappoji ko Nabitta sibawa salawat e, bukan amalan biasa, amalan luar biasa. Terakhir, karena ada akhlak di sana, engka ini bagian akhir dari ceramah maulid ini. Sahabat menceritakan, kalau tidak salah Muaz bin Malik, saya baca ini di kitab Tanbihul Ghafilin, engka ka naseng 10 tau okko masigi'e. Di sana ada Nabi dan sahabat-sahabat senior, 10 kami semuanya. Kemudian engka tama anak muda kallolo dengan sangat sopan, nak maddeppe ku Nabitta sallallahu alaihi wasallam memberikan dua pertanyaan. Pakkutanana nomoro siddi, "Ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal?" Niga tau kaminang malebbi okko lino? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ahsanuhum khuluqa." Tau kaminang malebbi okko lino iyanaritu tau kaminang makessingnge ampena. Sesuai dengan tema kita sore ini. Magampangi pidatokeng, magampangi pidatokeng, tapi susah kita harus berjuang dalam prakteknya. Nasaba iyaro ampe, ampe ku Puang Allah Ta'ala, ampe ku padatta rupa tau, ampe ku olokolo, ampe ku pada sesama makhluk Allah okko seddeta. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabbere contoh. Tania bawang napakessingi ampena kepada sesamanya manusia. Bahkan Pak Quraisy menulis dalam bukunya, iyaro Nabitta waramparanna okko bolana, engka maneng asenna, tikarnya Al-Quds, tongkatnya Al-Mamsuh, pedangnya Al-Zulfikar, dan lain-lain, dewa apa lagi. Pak Quraisy mengatakan apa? Magi naengka maneng asenna? Ini menandakan bahwa iyaro Nabitta tania bawang napakessingi ampenna kepadanna rupa tau, kepada benda-benda mati di sekitarnya pun Rasulullah makkeampe makkeade. Akhlak Islam, akhlak Nabi sallam terlihat bagaimana tukang paggere diatur. Ada paggere di sini? Engka? Biasanya Pak Imam ya. Dalam hukum, apa namanya, maggere diatur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, oleh agamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko maggere ki naseng, ada adab-adabnya. Nomor sidi, aja tagere, aja tapassui pisota, ko depa narebba. Jadi kalau masih berdiri itu sapingnge sibawa bembe manu'e, aja tapisa pisota. Apalagi kalau kita asah di depannya. Makkeda sapingnge mate nak ye. Nah, ini ampe yang itu sellengnge. Yang kedua, ampena. Kalau 10 atau dua, tiga mau dipotong, dipotong yang pertama, aja tapidangi nomor dua. Le potong nomor dua, aja tapitangi yaro sesae. Jaga perasaannya. Wal yuhidda ahadukum syafrata, kasih tajam supaya tidak sakit. Wal yurih zabihata, kasih tenang, jangan dilempar kalau sudah dipotong. Lihatlah ampena sellengnge. Ini 1 jam kemudian, sapi, ayam, kambing ini melo ningka ku pendeta, melo leyanre. Kenapa jangan perlihatkan pisota? Jaga perasaannya ya kolo-koloe. Di sini akhlak Islam yang luar biasa ampe Nabitta. Aja na tau, aja na beneta ko bolae, aja na lakkaie, aja na bali bolae. Sapi yang mau dimakan, kambing yang mau dimakan, maladde mopi najaga perasaannya, apalagi perasaan orang. Inilah Islam yang diamanahkan seperti ada dalam tema kita sore ini. Gampang diceramahkan, prakteknya luar biasa, Bapak Ibu. Riwayat penutup, akhir, terakhir mini, terakhir betul mini. Engka to mallaporo ko Nabitta. Ya Rasulullah, hunaka imra'ah tusallil laila wa tasumun nahara wa tu'rafu bi kasratis sadaqah. Ya Rasul, engka seddi makkunrai ko kampokku naseng, we, maladde ega sempajang penninna, wa tasumun nahara, ya ko esso maladde maka ega puasa sunnana, wa tu'rafu bi kasratis sadaqah, alena to sogi na alena mabessa mega ladde passumbanganna ko masyarakae. Aga naseng Nabitta? Naiyakia ya Rasul engka kekuranganna. Aga kekuranganna? Tu'zi jiranaha bilisaniha, napoji ladde'i peddiri atinna bali bolana dengan memakai. Nasinggung orang pakai ini. Nacarita tau pakai ini. Aga naseng Nabitta? La khaira fiha. Sininna iya doro decengngi tellue tarampeangnga, sempajanna, puasana, passidekka. La khaira fiha. De maneng gaga angke'na. Coba nakkomi sudah alhamdulillah. Engka sambunganna. Hiya min ahlin nar. Kalau ada orang begitu, lise neraka matu iyaro, de gaga to pinrang kapang. Tidak ada di sini? Ada atau tidak ada? Tidak ada ya. Alhamdulillah. Dienrekan saja kapang ini. Dilanjutkan laporan. Ada juga katanya di kampungku, ya Rasul, de to na mega sempajanna, de na mega pada tau magala massempajang tengah benni, de. Dia hanya salat fardu dan kalau kuat ditambahi salat sunat sedikit. Dia tidak kuat puasa sunnah, hanya puasa Ramadan. Dia tidak bisa banyak berderma karena saba tania to sogi. Dia hanya sumbangannya roti yang sederhana. Tapi ya Rasul, magai? Ada kelebihannya. Aga tosi kelebihannya. Kanja lo kepadanna rupa tau. Makkeda Nabitta, lise suruga yatu. Ada di sini? Kita semua milah orangnya. Terima kasih, amin ya rabbal alamin. Aja na mega, de gaga monro, taroni cedde, ko monroi. Makkuro kapang. Demikianlah Bapak Ibu, terima kasih panitia. Semoga addeppu-deppungetta iye, pappoji ku Nabitta harus diperiksa, yasai Nabitta daripada seluruh manusia, termasuk takkaleta. Yang kedua, mega massalawa itu adalah tanda bahwa kita cinta Rasul, ipoji Nabitta, pasti lai cinrolai Nabitta dengan akhlak kepada sesama. Terima kasih, mohon maaf kalau ada kekurangan. Saya lihat jamku de nagenne sijang, halalkanlah karena saya tidak mencukupkannya 1 jam. Terima kasih sekali lagi panitia yang telah bekerja keras, para tokoh, para orang tuaku, anak penga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.